Tere, head vaatajad ja kuulajad! Minu nimi on Triinu Sepam-Saar ja töötan Tallinna Keskraamatukogus teenindusdirektorina. Olen olnud e-raamatukogu ellu sünni juures ning tegelenud e-raamatutega seotud väljakutsetega. Minu tänane ettekanne annab ülevaate sellest, kuidas läheb e-raamatukogu ellu, mis avati seoses eriolukorrale 18. märtsil kõikidele Eesti elanikele. Ütlen alguses ära ka selle, et ellu avamine kõigile sai teoks tänu Saare maakonna keskraamatukogu pöördumisele. Tallinna Keskraamatukogu hakkas oma lugejatele kaasaegseid eestikeelseid e-raamatuid e-raamatukogu ellu vahendusel pakkuma juba 8 aastat tagasi. Ettevalmistusi selleks alustasime ka juba tükk aega varem, kui eestikeelseid e-raamatuid praktiliselt ei olnudki, sest teadsime, et keskkonna loomisest ei ole mitte mingit kasu, kui õiguste omajad ei ole nõus e-raamatuid tootma ning meile e-raamatuid laenutamiseks müüma. Ehk vajasime sisu. Hakkasime tasapisi pöörduma autorite ja kirjastuste poole küsimusega, et mida nad arvaksid sellest, kui raamatukogu hakkaks pakkuma e-raamatute laenutusteenust. Õiguste omajate reaktsioonid olid erinevad, kuna teadmatust oli palju ning kardeti, et raamatukogude tulek e-raamatutele turule hävitaks selle juba eos. Samuti ei osatud ette näha seda, kui suur huvi e-raamatute vastu üldse oleks, kas e-raamatuid tasub üldse toota. Õnneks e-raamatud ikkagi väikse Eesti turule tulid ning kirjastused neid raamatukogule ka laenutamiseks müüsid. Küll mitte kõiki soovitud nimetusi. Ilmselt ei oleks aga keegi meist osanud arvata, et 8 aastat hiljem kirjutatakse Eesti Ekspressis, et ajal, kui tuleb pikalt kodus istuda, on e-raamat nagu taeva kingitus. Teed arvuti lahti, klikid raamatukoe või raamatukogu leheküljel ja raamat on kohe arvutis või nutiseadmes. Kuidas siis e-raamat ellusse jõuab? Kuigi võime hellitavalt öelda, et praegusel ajal on e-raamat nagu taeva kingitus, siis kahjuks päris nii see ei käi, et kukub taevast potsti otse ellusse. E-raamat tuleb ellusse osta ning enne ostmist saada nõusolek laenutamiseks õiguste omajatelt. Sel aastal oleme ostnud ellusse 430 nimetusele kokku ligi 5000 laenutuslitsentsi, ehk 53 000 laenutuskorda. Enamus kirjastused müüvad litsentse mudeli järgi, et üks litsents võrdub 10 laenutuskorda, kuid on ka näiteks 20 laenutuskorraga litsentse. Korraga saab ühte litsentsi lugeda 5 inimest, mis tähendab ka 5 laenutuskorda. See tähendab, kui oleme ostnud näiteks 10 litsentsi, siis saab teost korraga lugeda 50 inimest. Mida suurem on üheaegsete lugejate arv, seda kiiremini saavad aga litsentsid otsa. Suuresti oleme e-raamatute laenutuslitsentse saanud osta Eesti suurimat e-raamatute vahendajalt Eesti Digiraamatute Keskuselt, kes vajadusel kirjastustega laenutuslitsentside osas ise läbirääkimisi peab. Oleme küsinud ellusse nii uusi nimetusi kui ka lisalitsentse juba olemasolevatele nimetustele. Nagu ikka, kõiki soovitud nimetusi meile ei müüda. Samuti ei õnnestu meil alati lisalitsentse saada. Näiteks on eitavaid vastuseid põhjendatud sellega, et pole õigus müüa raamatukogule või on üldse edasi müügi õigused lõppenud. Mõned keeldumise saanud või vastuseta jäänud küsitud nimetused on näiteks järgmise küsimise korral juba jaatava vastuse saanud. Mõned nimetused, laenutuslitsentsid, on kirjastaja hiljem aga raamatukogule otse müünud. Iga nimetuse laenutuslitsentsi osas otsustavad õiguste omajad eraldi. Näiteks on ka kirjastusi, kes enne e-raamatu raamatukogule müümist keskenduvad eraisikutele müümisele. Näiteks müüakse raamatukogule aastase viivitusega. On ka selliseid teoseid, mille osas vahel keeldutakse laenutuslitsentse müümast, kuid vahel müüakse. Näiteks Eija Uue raamat Tüdrukune, kord saab laenutuslitsentse, siis ei saa. Eelmisel aastal ei antud raamatukogule laenutusluba 10 soovitud uuele nimetusele.
Ellus juba olemasolevatele e-raamatutele lisalitsentsi tõstmiseks saadi eitav vastus 73 nimetusele. Nendest 62 keeldumist tulenes sellest, et kirjastaja jaoks oli e-raamatu levitamise õigus lõppenud. Eks siis paistab, mis saab olema seis selle aasta lõpus. Selge on see, et kuniks e-raamatud käsitletakse Euroopa Liidu tasandil teenusena, sõltuvad raamatukogud lugejatele kirjanduse pakkumisel õiguste omajatest. Endiselt on lahendamata e-raamatute laenutuste pealt autoritele hüvitise maksmine, mis võiks olla üheks motivatsiooniks raamatukogule e-raamatute müümiseks. Summad ei oleks küll suured, tegemist on rohkem põhimõttelise küsimusega. Kultuuriministeerium on teinud ettepaneku tõsta autorihüvitisfondi eelarvet laenutushüvitise maksmiseks. Loodame, et otsus tuleb ja määrust muudetakse nii, et nähakse ette hüvitis e-raamatute raamatukogust laenutamise hüvitamiseks. Meie oleme igal juhul valmis vajaliku statistikat hüvitiste maksmiseks autorihüvitisfondile esitama. Küll aga on vahepeal toimunud positiivne muudatus seoses e-raamatute käibemaksuga. Nimelt, 1. mail jõustus käibemaksuseaduse uus redaktsioon, mille kohaselt on e-raamatu käibemaksumäär senise 20% asemel sarnaselt paberraamatule 9%. Loodame, et antud maksusoodustuse mõju võimaldab meie raamatukogul edaspidi sama raha eest e-raamatute litsentse rohkem osta. Meie ja lõpptarbija jaoks oleks parim stsenaarium muidugi see, kui nii raamatu kui e-raamatu käibemaks alandataks 0%, nagu on täna Suurbritannias paberraamatute puhul. Rääkides rahadest. Ligi 5000 ostetud litsentsi ehk 53 000 laenutuskorda on läinud Tallinna keskraamatukogule maksma ligi 69 000 eurot. Keskmine laenutuslitsentsi hind, mis lubab lugejatele e-raamatut striimida, on seega 14 eurot. E-raamatute litsentside ostmist Ellusse on lubanud toetada ka Kultuuriministeerium 10 000 euroga. Võib öelda, et Kultuuriministeeriumi lubatud toetuse eest ostetud litsentsid on juba ammu ära loetud. Tänu eraisikutele ja raamatukogudele, kes on Ellusse litsentsi ostmist toetanud samuti umbes 10 000 euroga, oleme saanud veel litsentse juurde osta. Eraisikud on vahel annetuse juurde kirjutanud, mida nad sooviksid e-raamatukogus ellu näha. Nii näiteks on soovitud Terry Pratchetti teoseid, Petrone Prindi välja antud teoseid, Indrek Hargla raamatuid ja palju muud. Kui lugeja esitab annetusega kaasa soovi, siis alati selle sooviga ka tegeleme. See ei tähenda, et alati õnnestub lugeja soov täita, sest lõplik sõna jääb õigust omajatele. Aga me vähemalt püüame. Kokku on aastal 2020 tehtud juba ligi 50 000 laenutust. Sellest ligi 38 000 on tehtud alates 18. märtsist, mille avasime Ellu kogu Eestile. Alates 18. märtsist on teinud Ellusse konto üle 10 000 uue kasutaja. Ellu kasutajatest veidi üle poole, 53,5% on Tallinna elanikud, 46,5% aga mujalt Eestist. Kui vaadata seda osakaalu, siis Tallinna keskraamatukogu eelarves tuleks komplekteerida umbes 50% laenutuslitsentsidest ning ülejäänud summa võiks tulla erinevatest toetustest. Kes siis loevad e-raamatuid? Noorim lugeja Ellus on 4-aastane, vanim lugeja 90-aastane. 8,4% lugejatest on alla 19-aastased. 5,9% lugejatest on 60-aastased ja vanemad. Umbes pooled e-raamatute lugejatest on vanuses 30-50 ehk tööeas inimesed. Kui nüüd veidi spekuleerida, siis tegemist on vanuserühmaga, kellel on tõenäoliselt ka lapsed ja seetõttu palju muid kohustusi lisaks tavatööle, mis tõttu füüsilisse raamatukokku ei pruugigi nad tihti või üldse jõuda. Olen kahjuks pidanud ka üsna hiljuti kuulma seisukohta, et eakatele ei tasu e-raamatuid pakkuda,
sest nad ei taha e-raamatuid lugeda. Ma siiralt loodan, et e-teenuste ja e-raamatukogude tutvustamisel eakaid siiski ei välistata. Väärtustame meie vanemaid ja esivanemaid. Kohtleme neid võrdselt. Anname ka neile võimaluse kasutada eri teenuseid kodust lahkumata. Meie käest on küsinud nii lugejad kui raamatukogud, et kas hoiame ellu kõigile Eesti elanikele avatuna ka peale eri olukorra lõppu. Kahjuks ma ei oska sellele küsimusele täna veel vastata. Võime igapäevaselt lugeda ja kuulda arutelusid teemadel, et ohutusmeetmete leevendamine võib kaasa tuua nakkusohtliku koroonaviiruse aktiivsema leviku ning pole välistatud ka uus viirusepuhang eelseisval sügisel. Meie näeme, et e-raamatud peaksid olema kättesaadavad kõikidele Eesti elanikele vähemalt 2020. Aasta lõpuni. Aga lõppkokkuvõttes sõltub see nii kohalike omavalitsuste kui Kultuuriministeeriumi panusest ellusse litsentside ostmiseks. Lisaks e-raamatute litsentsidele on ju tegelikult Tallinna Keskraamatukogul ka muud kulud. Alates 18. märtsist, kui avasime ellu kõikidele Eesti elanikele, on suurenenud näiteks kulud autentimisele ID-kaardi ja mobiil-ID-ga. Nimelt, e-raamatukokku ellu saavad lugejad siseneda ka ID-kaardi või mobiil-ID-ga, mis tähendab meile iga kuu umbes 350 euro suurust lisakulu. Ja loomulikult lisaks ka tööjõukulu. Keegi peab ju e-raamatuid ostma, litsentside kasutust jälgima, e-raamatuid testima, et ellus korralikult töötaksid ja nii edasi. Ehk ellu avatuna hoidmine kogu Eestile ei ole nii lihtne, nagu see võib esmapilgul tunduda. Juba aastaid on räägitud, et tulemas on uus üle-eestiline e-raamatute laenutuskeskkond, mida hakkab haldama rahvusraamatukogu. Seetõttu on olnud ka kohalikud omavalitsused ootel ning ei ole soovinud hakata ellusse panustama. Kultuuriministeerium andis 2017. aastal Eesti rahvusraamatukogule lähte ülesande hankida e-väljaannete laenutuskeskkonna analüüs. Ning hiljuti, 14. mail, saime Kultuuriministeeriumist tagasisidet, et 31. märtsil sai valmis jätkuanalüüs e-väljaannete laenutuse teenuse eelanalüüs, mis avaldatakse rahvusraamatukogu veebilehel ka lähipäevil ning mis andvat aluse riiklikult keskse laenutuskeskkonna teenuse hanke algatamiseks. Ehk rahvusraamatukogu hakkab juba lähiajal läbi viima riigi hanget Eesti e-väljaannete laenutuse teenuse käivitamiseks. Hanke eesmärgiks on Kultuuriministeeriumi sõnul pakkuda kõigile Eesti ID-d omavatele inimestele võimalust laenata Eesti e-raamatuid, e-ajalehti ja e-ajakirju lihtsalt ja tasuta. Nii et loodame, et hange viiakse kiirelt läbi, et Eesti elanikud saaksid sügisele kindlustundega vastu minna, et viiruste perioodil saavad kasutada vähemalt e-raamatuid. Meie omalt poolt oleme valmis Kultuuriministeeriumiga koostööks, see tähendab hoida ellu kõigile avatuna, kuniks hanke võitnud e-laenutusteenus Eesti elanikele avatakse. Ootame seniks aga ministeeriumilt suuremat toetust e-raamatute litsentside ostmiseks. Mis puudutab e-raamatute tulevikku, siis räägitakse mitmest stsenaariumist. Esiteks, e-raamatuid pakuvad inimestele jätkuvalt nii eraettevõtted, poed kui ka raamatukogud. Teiseks, e-raamatute pakkumine läheb suures osas üle raamatukogudele, sest inimesed erinevatel põhjustel e-raamatuid ei taha osta, eriti kui saab e-raamatuid laenata ka raamatukogudest. Kolmandaks, e-raamatuid hakatakse müüma ainult eraisikutele ning raamatukogud välistatakse, et kasumit teenida. Neljandaks, e-raamatute kõrvale tulevad audioraamatud ja viiendaks, e-raamatud tõrjutakse turult audioraamatute poolt. Eestis on täna seis selline, et e-raamatute turul on nii eraettevõtjad kui ka raamatukogud koos. 2019. aastal kasvas e-raamatute turg Eestis 19%. 2020. aastal on esimese nelja kuuga olnud kasv 40%. Tõenäoliselt on kasvu mõjutanud raamatupoodide ja raamatukogude sulgemine eriolukorra tõttu Eestis.
Kasvu veab Eesti digiraamatute keskuse sõnul eelkõige streaming põhine teenus. Allalaadimisteenus on kasvanud 4 korda aeglasemalt. E-raamatute müüjate poolel on täna nii-öelda suurim tegija Elisa. Eesti digiraamatute keskus andis ka teada, et turul on tulemas MyBook teenus, kuhu on ühendatud erinevad lugemisvõimalused. E-raamatuid saab alla laadida, striimida, osta kuupõhine juurdepääs, kuulata audioraamatuid ja nii edasi. Ning digiraamatute turule on tulnud Eesti audioraamatute keskus. Kuigi audioraamatute keskuse nimest võiks järeldada, et nad keskenduvad peamiselt audioraamatutele, siis päris nii see siiski ei ole. Nimelt, nende brändi nimeks on Digiread. Brändi nimetus ise hõlmab kõiki digiraamatuid. See tähendab lisaks audioraamatutele hakatakse välja andma ja müüma ka tavalisi e-raamatuid. Ehk Eesti digiraamatute keskus peab hakkama oma turuosa e-raamatute vahendajana tõenäoliselt jagama või loovutama. Audioraamatute keskuse eesmärgiks on pakkuda platvormi kirjastustele digiraamatute tegemiseks ja müümiseks. Kirjastamisel keskendutakse ilukirjandusele, sealjuures kohalikele autoritele. Kui täna veavad Eesti audioraamatute keskust 3 kirjastust, siis pole välistatud, et tulevikus haaratakse juurde teisigi kirjastusi, sest usutakse, et ühiselt on võimalik teha asju efektiivsemalt. On öeldud, et Eesti on 1000 kirjastuse maa, kuid alla 100 raamatu aastas publitseerivatel kirjastustel puudub üldjuhul jõud, et iseseisvalt arendusi teha. Seepärast peaksidki audioraamatute keskuse eestvedajate sõnul kirjastused koonduma, et oleks jõudu edasi areneda ja arendada. Nii näiteks võib öelda, et Pegasus, Hea lugu ja Eesti raamat koos moodustavad raamatut arvult Eesti ühe suurimatest kirjastustest. Kirjastus Hea lugu hinnangul, kes on valmis saanud 4 audioraamatut, on audioraamatute tegemine tavalise e-raamatu tegemisest umbes 20 korda kallim. Hinnavahe on seotud ettelugejate, peamiselt siis näitlejate, töötasuga ja näiteks ka stuudiokuludega. Eesti audioraamatute keskus rendib täna audioraamatute tegemiseks 3 stuudiot ning kokku on tehtud juba mõnikümmend audioraamatut. Valmisolek raamatukogudele nii e-raamatuid kui audioraamatuid müüa on olemas. Millistel tingimustel, mis saab olema audioraamatu litsentsi hind raamatukogudele, seda veel märtsikuu lõpus öelda ei osatud, kuna tegemist on alles uue algatusega. Nii, tundub nagu oleksid Eesti digiraamatute keskus ja Eesti audioraamatute keskus suured konkurendid. Ja eks nad on ka, aga nad on tegelikult ka koostööpartnerid. Nimelt, Rahvusraamatukogu korraldatud digikultuuriaasta projekti hankele Eesti autorite teostest heliraamatute tootmine ja levitamine, mille raames salvestatakse ja toodetakse 50 Eesti autori teos heliraamatuna, esitas ainsa pakkumise Eesti audioraamatute keskus koos Eesti digiraamatute keskusega, ehk tehti ühispakkumine. Seega on hiljemalt juuni lõpuks turule oodata esimesi audioraamatuid. Eesti audioraamatute keskus hakkab seda võimalust pakkuma oma platvormil www.digirea.ee, mis avaneb juunikuu jooksul. Audioraamatuid saab Digirea keskkonnas olema avamisel esialgu 100 ringis. Hiljemalt sügiseks lisenduvad Digirea keskkonda ka e-raamatud. Kõiki veebilehel avalikult nähtaval olevaid teoseid oleks valmis müüma ka raamatukogudele. E-raamatuid oleme ellusse tegelikult juba ka ostnud. Ka Eesti digiraamatute keskus hakkab oma platvormil audioraamatuid vahendama ning jätkab ka oma senist tegevust e-raamatutega. Täna on Eesti digiraamatute keskuse kataloogis ligi 5000 e-raamatut ning sel aastal lisandub ka umbes 300 audioraamatut. Esimesed ilmselt juba paari nädala pärast. Eesti digiraamatute keskuse sõnul on nende soov e-raamatute turgu kasvatada, sest e-raamatutel on tugevad konkurendid nagu film ja muusika. Uued tulijad digiraamatute turule aitavad seda teha. Ellu täna audioraamatute laenutamist veel ei toeta. Kuniks ei ole turul kriitiline kogus eestikeelseid audioraamatuid, ei plaanime arendust ka teha.
Oleme küll otsimas alternatiivseid lahendusi, et saaksime oma lugejatele eestikeelseid audioraamatuid ikkagi pakkuda. Näiteks kaalume Overdrive'i keskkonna kasutamist, mille vahendusel saavad lugejad täna võõrkeelseid audioraamatuid laenutada. 14. mail toimus Tallinna päeva ürituste raames Jan Kausi Tallinna kaardi audioraamatu esmaesitlus Delfi TV-s. Audioraamat valmis koostöös Linnateatri näitlejatega. Audioraamat on 15. juunini tasuta kuulamiseks ja allalaadimiseks leitav Tallinna Keskraamatukogu veebilehe vahendusel Delfist ning töö käib selle nimel, et juuni keskpaigast saaks seda laenata Overdrive'i e-raamatukogust. Tallinna kaart on esimene Eesti autori digitaalne audioraamat. Seega eestikeelsete digiaudioraamatute kogu loomine on alanud. Selge on see, et e-raamatute turg on muutumas. Aga kuhu ja kuidas täpselt ning kuidas suhestub selle kõigega raamatukogu, seda näitab aeg. Tänan vaatamast ja kuulamast ja meie e-raamatute meeskonna poolt soovin kõigile head e-lugemist!